Уӕ хорз нархтелекӕстӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фидар экономикӕ паддзахады размӕцыды бындур. Гаглойты Алан раарфӕ кодта экономисттӕн сӕ профессионалон боны цытӕн. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт экономист президент схорзӕхджын кодта экономикон райрӕзты министры уынаффӕгӕнӕг Кокойты Геннадийы. На крыльях вдохновения национ музейы байгом ӕвзонг нывгӕнджыты равдыст. Йӕ царды снывонд кодта республикӕйы экономикӕйы райрӕзтӕн. Ахӕм гоймӕгтӕй сӕ иу экономикон райрӕзты министры уынаффӕгӕнӕг Кокойты Геннадий. Ӕмӕ абон экономисты боны уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт экономисты кадджын ном. Президент Гаглойты Алан ын загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ дарддӕр архайды. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта нӕ республикӕйы экономисттӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ профессионалон боны цытӕн. Церемони уыд нӕ исӕн дӕр. Президент Гаглойты Алан Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт экономисты кадджын номӕй схорзӕхджын кодта экономикон райрӕзты министры уынаффӕгӕнӕг Кокойты Геннадийы. Уый ацы бонты банысан кодта йӕ райгуырӕн бон. Паддзахады сӕргълӕууӕг ын бузныджы ныхӕстӕ загъта Фыдыбӕстӕйон экономикӕйы райрӕзтмӕ ӕмӕ фидӕны кадртӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд кӕй хӕссы, уый тыххӕй. Бынтон ӕвзонгӕй мӕ фыдджог куыст уыдис, уӕд госкомитет хуынди, госкомитет по экономике. Геннадий Герсонович уыди нӕ хистӕр. Дӕр мӕнӕн тынг ӕхсызгон у фадат мын кӕй ис, ӕмӕ Геннадий Герсонович банымайӕм ӕй куыд ахуыргонд дӕр, куыд ахӕм ӕмбӕстаг, кӕсы йӕ хайбавӕрд сарӕзта, ма абон дӕр фыдӕбон кӕны, сӕ хайады кусы, хӕсы хайады фӕд. Кокойты Геннадий ӕппӕт йӕ царды снывонд кодта республикӕйы экономикӕйы райрӕзтӕн. Дыууын фондз азӕй фылдӕр кусы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ хъомыл кӕны фидӕны экономисты. У Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг хицӕн азты республикӕйы экономикон райрӕзты министр ӕмӕ парламенты цалдӕр ӕрсидты депутат. За большой личный вклад в экономическое развитие республики, многолетний плодотворный труд и в связи с Днем экономиста присвоить почетное звание «Заслуженный экономист Республики Южная Осетия» Кокоеву Геннадию Герасимовичу. Благодарю. Спасибо. Кокойты Геннадий президентӕн ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр кусдзӕн экономикон къабаз размӕ кӕныныл ӕмӕ ацы фадыгӕн квалификацион специалисттӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Бузныг дӕн мӕ къухдариуӕгӕн, ахӕм бӕрзонд нысан мын кӕй нывӕрдтой. Ӕз хатгӕнӕгтӕн мӕ ацы нысан, ацы майдан у мӕнӕн каддӕр, фӕлӕ мыл стыр кад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мыл уӕлдай хӕстӕ дӕр ӕвӕрыс ӕмӕ мӕнӕ мӕ бон ма суой, нӕ мӕ фӕрӕзтӕ, мӕ уды фӕрӕзтӕ, мӕ зонды фӕрӕзтӕ, цӕмӕй сӕ ноджыдӕр тынгдӕр дӕттон мӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн, уый тыххӕй. Экономикон райрӕзты министр Тадтаты Дзамболат бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн ахӕм хъусдарды тыххӕй, ӕмӕ республикӕйы экономисттӕн арфӕ ракодта сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Алкӕцы экономист дӕр республикӕйы тырны, цӕмӕй дӕр нӕ республикӕмӕ, нӕ паддзахады ахӕм ӕмвӕзад, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ адӕм сӕрын фӕразой, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ адӕмы фӕнда республикӕйы сӕрын, мӕн фӕнды уӕлдай бузныг зӕгъын дӕр Алан Эдуардович, нӕ алкӕцы базырды тыххӕй дӕр нӕм ахӕм сты хъусгӕ ӕрбадарын байдӕут. Коста Зӕринӕ Бететы Алим информацион рауагъд абон. Дзауы районы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕппӕт уыдон федта абон президент Гаглойты Алан йӕ азылды рӕстӕджы. Ӕрдзон газӕй ифтонг цӕуынц районы цӕрджытӕ. Афтӕ ма бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта Мзиугомы сывӕллӕтты улӕфӕн лагеры арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда президентӕн фехъусын кодта, Дзакъултайы хъӕумӕ ӕрдзон газ бауадзыныл конд цы куыст цӕуы, уый фӕдыл. Газы централон хаххӕй хъӕумӕ уадзынц уӕлӕмхас хӕтӕлтӕ. Ацы куыстытӕ сты фӕуынхъус ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы цӕрджытӕ сӕ хӕдзӕрттӕм бауадздзысты ӕрдзон газ. Ерын нӕм дӕлӕ уым иу мӕгуыр ус сӕры, ну мӕн фадат нӕй, мӕ аскъуыддзаг ӕй кодтам, хъуамӕ йын уыдон нӕхи тыххӕй нӕ баззам. Ӕрдзон газ уадзынц уыцы фарсы хъӕумӕ дӕр. Хъӕуы цӕрджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ӕмӕ районы администрацийы къухдариуӕгадӕн ахӕм ӕххуысы тыххӕй. Тыбылты Вандайы ныхӕстӕм гӕсгӕ район газӕй сифтонг кӕныны фӕдыл дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн. Тракторӕн йӕ фенджыстӕм кусы, уый та сӕвджей Хуры хъӕумӕ. Ерын шы куыст кӕнӕм, уый Хуры хъӕн хицӕнӕй Ерын иу фондз боны къахт у тракторӕн знон райдыдта мӕ уыдон та зӕххы бынты уазынч. Ой, ӕндӕр кусынч. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцӕуа ӕдасдзинады фарстмӕ ӕмӕ ацы хъӕуты цӕрджыты хӕдзӕртты ӕвӕрд ӕрцӕуой зынгсивӕрзты ныхмӕ сигнализацийы прибортӕ. Мӕнӕ куыд загътат фыццаг, мӕнӕ осӕргодӕм иунӕгӕй кӕм сӕры, уыдонӕй райдыдтой сӕ хъӕуджын адӕмы ӕвдисӕнӕй сӕ бафидар кӕнынмӕ фыдбылыз ма руадзын. Арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард президенты базонгӕ кодта Мзиугомы сывӕллӕттӕн улӕфӕн лагеры арӕзтады этаптимӕ. Ныры рӕстӕджы сӕйраг куыстытӕ конд цӕуынц административон бӕстыхайы. Куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц графикӕй раздӕр, цалынмӕ уазӕлттӕ нӕ ралӕууыдысты, уӕдмӕ бӕстыхай хъуамӕ фӕуа агъуысты бын. Административный корпус кӕсы, стены возводятся и перегородки. На первом этаже штукатурка, электрика, электрика дӕр уже Лагеры территорийыл арӕзт ӕрцӕудзӕн фондз улӕфӕн бӕстыхайы, уыдоны ныридӕгӕн дӕр кӕронмӕ баконд ӕрцыдысты монтажгӕнӕн куыстытӕ. Фыдӕбонджы ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг бирӕ ис, фӕлӕ куыст кӕй нӕ лӕууы ӕмӕ кӕй сӕ куысты. Куыд у хорз. Мӕнӕ гыццыл сывӕллон куыд цин кӕнын бойдӕнмӕ куыд ӕнхъӕлмӕ кӕсы, афтӕ мӕм тынг диссаг кӕсы, ам нӕ сабитӕ куыд цин кӕндзысты ӕви. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Евроцӕдисы Совет ӕмӕ Европарламент нӕ нымайдзысты Абхазы, Хуссар Ирыстоны, Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты, афтӕ ма Херсоны ӕмӕ Запорожьейы областы лӕвӕрд уӕрӕсейаг паспорттӕ сфидар кӕныны нысанӕн ныртӕккӕ документы текстыл куыст цӕуы. Уӕрӕсейаг фӕсарӕйнаг паспорттӕ нымад нӕ цӕудзысты визӕтӕ райсын ӕмӕ шенгенаг бӕстӕты арӕнты сӕртыл ахизыны рӕстӕджы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ бӕстӕйы экономикӕйы райрӕзт ӕмӕ ӕддаг экономикон бастдзинӕдты фарстытӕ. Ацы темӕты фӕдыл зонадон кусджытӕ бакастысты докладтӕ абон ӕхсӕнадӕмон экономикон конференцийы. Уый уагъд ӕрцыд экономистты боны ӕмӕ зонад-иртасӕн институты сырӕзтыл 100 азы сыххӕсты цытӕн. Конференцийы куысты хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Экономистты боны ӕмӕ зонад-иртасӕн институты сырӕзтыл 100 азы сӕххӕсты цытӕн уагъд ӕрцӕуӕг фыццӕгӕн ӕхсӕнадӕмон экономикон конференцийы хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады цур финансон университеты Дзӕуджыхъӕуккаг филиалы кусджытӕ дӕр. Конференцийы уазджыты ӕмӕ хайадисджыты раз раныхас кодта зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт. Трудно представить в наше время государственное образование, в котором бы отсутствовала экономическая составляющая, так как все сферы жизни человека, как жизнедеятельности, так и жизнеобеспечения, так или иначе связаны с экономическими отношениями. Социалон-экономикон басгӕрынадты хайады сӕргълӕууӕг Гӕбысты Мария банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ зӕрды ис конференцийы хайадисджыты географи рауӕрӕхдӕр кӕнын. Мы очень надеемся, что конференция станет ежегодной, и очень надеемся привлечь к участию экономистов-практиков, которые не на словах, а на деле продвигают экономику нашей республики вперед. В будущем в наших конференциях будут участвовать и ученые из Узбекистана, Туркменистана, Таджикистана, ну и так далее, и Беларуси и так далее. Очень на это надеемся. Я думаю, что у нас есть на это право. Фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон экономикон конференцийы сӕйрагдӕр цаутӕй сӕ иу ссис Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады цур финансон университеты ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыссын. Мы очень рассчитываем на плодотворное и длительное сотрудничество по всем направлениям деятельности научно-исследовательского института. Мы со своей стороны готовы оказать любую поддержку тем проектам, которые будет реализовывать ваш научно-исследовательский институт. Со своей стороны мы уверены в том, что ваш научно-исследовательский институт поддержит проекты, реализуемые Владикавказским филиалом финансового университета. Конференцийы куыст адарддӕр ӕрцыд раздӕры Советон Цӕдисы территоритыл ӕхсӕнады ӕмӕ экономикӕйы проблемӕты фӕдыл ӕрдзурынӕй. Зонадон кусджытӕ докладтӕ бакастысты Хуссар Ирыстоны экономикӕйы райрӕзты ӕмӕ ӕддагэкономикон бастдзинӕдты фарстыты фӕдыл. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Нӕма сын фӕхос кӕнынц медикаментозон ӕгъдауӕй, уый фӕстӕ та дохтыртӕ спайда кӕнынц сӕрмагонд ӕндидзынгӕнӕн терапияйӕ. Реабилитацион центр «Надежда»-йы дохтыртӕ ӕппӕт дӕр аразынц, цӕмӕй пациенттӕн схос кӕной ӕмӕ сӕ фӕиппӕрд кӕной алкоголон ӕмӕ наркотикон цайдагъдзинадӕй. Центр «Надежда»-йы къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн бирӕ хорз фӕндтӕ ис ӕмӕ сӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕн къордӕй дӕр. Реабилитацион центрӕн къухдариуӕгад кӕны дохтыр-терапевт ӕмӕ реабилитолог Куыдзеты Игорь. Центры кусджыты бон райдайы райсомӕй пациентты уавӕры ӕмӕ ӕнтыстыты фӕдыл ӕрдзурынӕй. Сегодня у меня по плану индивидуальная работа с пациентом. Будем отслеживать его динамику эмоциональную. В целом контакт хороший между... Идут на контакт? Да. Ну, у них у всех разный контакт получается, но есть, который более мотивирован, который менее мотивирован. 18 азы центры хос кӕнынц пациенттӕн. Фӕлтӕрд дохтыртӕ зонынц, уыдонӕн куыд баххуыс кӕной царды ӕнӕниз хуызыл сӕ куыд фӕцайдагъ кӕной, социумы сӕхи ӕдӕрсгӕ дарыныл куыд ӕрцахуыр уой, уыдӕттыл. Реабилитацийы рӕстӕг у ӕртӕ мӕйӕ ӕхсӕз мӕйы онг. Ацы рӕстӕджы сын фӕхос кӕнынц хостӕ, уый фӕстӕ та дохтыртӕ спайда кӕнынц сӕрмагонд ӕндидзынгӕнӕн терапияйӕ. После того, как наши реабилитанты проходят курс лечения медикаментозную терапию, они уже переходят как бы на лечебную физкультуру. Индивидуально у них начинается занятие у всех. Реабилитацион процессы фӕдыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ пациенттӕ сӕхи тыхтӕй кӕй сцалцӕг кодтой центры территорийыл уӕвӕг кувӕндон. Мы надеемся, что к нам будут приходить наши священники. Я, в частности, разговаривал с отцом Яковом, попросил, чтобы здесь проводили хотя бы по праздникам службы. А так вообще по возможности, конечно, было бы хорошо, если бы почаще они к нам приходили. Центры къухдариуӕгадмӕ бирӕ фӕндтӕ ис. Министерство образования буквально недавно встречался с Арианой Константиновной. Поднимали этот вопрос. Мы хотим создать некую программу, с которой будем выходить на школы, проводить вот эти лекции тематические, не ради галочки. Если мы хотим получить какой-то реальный результат, я готов со своей стороны подготовить эту программу. Ныры рӕстӕджы реабилитацион центры хос кӕнынц фараст пациентӕн. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Гасситы Арсен, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. На крыльях вдохновения. Ахӕм номимӕ байгом ӕвзонг нывгӕнджыты куыстыты равдыст. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм равдыстытӕ уыдонӕн фӕахъаз уыдысты сӕ дарддӕр профессионалон рӕзтӕн. Не мбӕстӕгтӕн алкӕмӕн дӕр фадат ис равдыстмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ ӕвзонг нывгӕнджыты сфӕлдыстадӕн ӕмбӕлон аргъ кӕнынӕн. Ӕвзонг нывгӕнджыты куыстыты равдыст «На крыльях вдохновения» ахӕм номимӕ гом ӕрцыд Национ музейы. Равдысты равӕрд ӕрцыдысты авд нывгӕнӕджы куыстытӕ. Бирӕтӕ сӕ куыстытӕ равдысты равӕрдтой фыццаг хатт. Национ музейы сорганизацигонд равдыст фыццаг рады дӕр ӕвзонг нывгӕнджытӕн ахъаз фӕуыдзӕн сӕ профессионалон размӕцыдӕн, банысан кодта Национ музейы директор Зассеты Мераб. Очень живо отображены характеры наших молодых художников. Для меня это очень, очень важно. И я думаю, что посетители найдут для себя здесь на что посмотреть. Я считаю, что здесь великолепно выставлены, очень красочно, очень глубоко сделанные картины. Поэтому это ведь только начинается их поступь в большое искусство. Поэтому я думаю, что это выльется в нечто серьезное. Культурӕйы министрад дарддӕр дӕр ахъаз кӕндзӕн ӕвзонг нывгӕнджыты сфӕлдыстадон размӕцыдӕн, банысан кодта культурӕйы министры хӕдивӕг Дзеранты Джульетта. Фӕнд ма кӕнынц нывгӕнджыты куыстытӕ республикӕйӕн ӕддейӕ уагъдцӕуӕг равдыстыты равӕрын дӕр. Молодые художники, которые представили свои работы, они очень талантливые. Министерство культуры их поддерживает. Вот эта сегодняшняя выставка тоже говорит о том, чтобы народ знал вот этих работы вот этих художников. Стоит выставка в Санкт-Петербурге. И там будет организована выставка, уже договоренность есть, поддержка Министерства культуры есть. Вот эти молодые художники, я думаю, они нас будут еще радовать. Равдысты равӕрд ӕрцыдысты дыууын куыстӕй фылдӕр, сӕ автортӕ сты Зӕгъойты Карина, Саулохты Георгий, Дыгъуызты Мария, Гуыцмӕзты Виктория, Тототы Инал, Цхуырбаты Наталья ӕмӕ Кокойты Мария. Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны рауагъдон Тототы Инал равдысты равӕрдта ӕртӕ куыст, хуызисттӕ ӕмӕ натюрморт. Сейчас фӕдӕн художественный училище, ма рогӕй мӕ фӕндыди асы коллективимӕ выставиться скӕнын, ну, сӕмӕй мӕ нывтӕ сӕвӕрон. Мӕ тынг ӕхсызгон уыди, кӕй мӕм фӕзырдтой. Ну, нӕ куыстытӕ именно бынаты кӕй сӕвӕрдта, уый нӕ ноджы тынгдӕр вдохновлять кӕны, сӕмӕй ноджы фидӕнмӕ хуыздӕр, хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕнӕм, чтобы соответствовать вот этому уровню, хотя бы немножко приблизиться, если это возможно. Нывкӕныны аивадуарзджытӕн хорз фадат ис ӕвзонг нывгӕнджыты куыстытимӕ базонгӕ уӕвын. Равдыст уагъд цӕудзӕн ӕхсӕрдӕсӕм ноябры онг. Тедеты Роза Куыдзиты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 5 градусы, ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.